and it's a drinking fest. You go enter with your COVID, the girl them tonight. Say we a go tonight. Many girl them tonight. Oh yeah, make we give them tonight. Too many girl them tonight. Say we a go tonight. Many girl them tonight. Oh yeah, make we give them tonight. Kayamata no work again. You know what I mean. Say Kayamata no work again. You know what I mean. Tell them twerking, pull up with the Lambo swerving, SLG and rolling. Stress free, yeah. Shake up your breast, please. And days like this, smoke some trees. More money, more peace. We clean and bossy, rocking the and classy. Shell the fucking party. Girl, I get naughty and nasty for me. And a joke now, girl, I feel a twerk on me. And the sunshine nice when you flat on me. And your face pretty like you rock money. And the unruly boss and a box. Too many girl them tonight. Say we a go them tonight. Oh yeah, make we give them tonight. Too many girl them tonight. Say we a go tonight. Many girl them tonight. Oh yeah, make we give them tonight. Kayamata no work again. You know what I mean. Say Kayamata no work again. You know what I mean. Oh yeah, ginger my body like bang bang bang. Squeeze up your body like them. Body too soft like Ifelele. No take me play like Ipelele. Hey wo, girl you carry me go do you go. Anything where you put no wanna feel no. In a me yard, girl them nothing. Too many girl them tonight. Say we a go tonight. Many girl them tonight. Oh yeah, make we give them tonight. Too many girl them tonight. Say we a go tonight. Many girl them tonight. Oh yeah, make we give them tonight. We shall go to barchi do zero, baby barchi do zero, di barchi do zero, da no kiwa F-taki, gantang beba. Love you baby. I make a
tu t'appelles, je m'appelle Poupée. Je veux qu'on va bacasser ce matin. Tout ce qu'on va manger nappé. Mais laisse-moi parler, tout ce que je veux c'est ça. La Guyane nous banquelie, la Guyane nous banquelie, la Guyane nous banquelie. Ah sikiti kiti kiti kiti, sikiti kiti kiti kiti. Ciao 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 ciao. La Guyane nous banquelie, la Guyane nous banquelie, la Guyane nous banquelie. Ah sikiti kiti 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 kiti. Ciao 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 ciao. Beste kijkers, een van harte goedenavond. Kuneti alasma dape. Luku ala de gezelligheid in de straat van SRANAN. Ade wamti zo anders wel, anode in april, maar ade in september voor het jaar 2023. En a voorzitter voor BVSS, Percy Oliveira, en Taigi ook toe, zijn de ade in september, omdat de bewamti zo speling voor doen to onderzoek dat if koma kandra if a COVID-19 os latu baka, maar de shitak wins koma kandra de da COVID-19 no komoro na umindri dus da AFD bekan godoro baka a onderzoek disi da de datum da AFD kong 23 dis na a eerste day fu a wandelmars en mi kan verteri taki a team fu ASOSYE TV ala de fodi wo go live dus tide je luku Tamara je luku Frida je luku baka da Satra je luku baka a laatste day wanda wo moyengi ala den dis in you also en so fau sabitak zo'n grupo ano wan paki no mo de weri dus user even da im standby fuluko ASOSYE TV taki ala den di kan si wan tra mooi sani sa upsa no mi kan tegi taki minanga den collega's fumi unde ready fu charingi you in you also wins you no manka strati mai sabitak ASOSYE TV kanal 8.5 de giyu lek fam takik batak strati furu en ano jawang uno den abrase fu sousas aan de Marowijnenstraat en heer Marowijnenstraat vanaf je begin kon flora te einde aspang inoman parkeer moro no wan mira no wan maskita no kan komoro ma uno de fusori sa o gebeur o de standby o shitaki de individuele loper sa registreren de fodi de sakba dat wan taki de groepen no de fara fu uno moro you gewoon je etan tap kanaal 8.5 dat je zorgt dat je volgt aan AVD DC live. Dadelijk we kom naar je voor tegi Saip Samoro. Mina mag vergeet voor gi grantangi na de sponsor zou abi daw abi sell point to ab SRANAN GOWTU o abi KFC sa sponsor uno ook toe en later je jere moro fara sumana de tra sponsor voor uno dus inom gwe wap moro for tegi no wogi aborto na a sponsor a studio o take over o sorry sumana de bigi sponsor voor uno mekti de u kan tegi you sa ipsa tapastrati fu SRANAN. Su e bali no wai disana konde mi kas pesutu giden GOWTU man SRANAN GOWTU opo endo gi you fu buy you GOWTU en de gi wan boom money SRANAN GOWTU de na swarten hoofdbrugstati nombo woundo di tenti na IT en ai opo gi you monde de committee feda IT you momenten te nanga fefi you bakadina SRANAN GOWTU no mi ka taigi taki tegwape a parkeerterrein a bigi ikapoti wagi vrij SRANAN GOWTU spesutu ide man die oko GOWTU go sell you GOWTU for a boom money na SRANAN GOWTU. De nieuwe KFC Nuggets zijn er. In tegenstelling tot de nuggets zijn onze nuggets elke dag vers gebakken en van 100% verse Surinaamse kip. Niet als de nuggets. Bij KFC worden onze nuggets dagelijks bij de hand ingelegd en gebakken om de perfecte smaak te bereiken. Nadat jij onze smakelijke en knapperige nuggets volgens het originele recept hebt geproefd, zal je nooit meer iets anders willen. KFC, eindelijk de echte nuggets. It's finger licking good. KFC.
Kabaya die kwaliteit die zengplaat van Hodu, gona hong fu zengplaat fabriek. Als je die kwaliteit zengplaat, en je die veent die kololu aan de afmeting, S-golf, nanga trapezium, nog plaat aan de dakgoot, die de sefi abisamape, hoe kon zeker giu. Alles aan die feed dak, is a dwengiu, de gi 5 jaar garantie, en de garantie utaki, na boom kwaliteit, en de zengplaat naibo. Filong abi bromfit, u boom kwaliteit, en ga alla ondo daily die abi fanodu. Mofa, yap kosi kasi, tafa, pedi, na pe isago, dika, efi wani kosi kasi, nanga, bedi, ya kisi ting, kenanga tevi tenti, pi senti, korting, di kasi, nanga, yu bedi, hong fu, dena para pasi, aba se futuli fo, en opo ITU mamateng, te nanga sigisiu bakadina, monde, te kong miti sonde, telefona nombu IT1, IT1 414. Wandelmars 2023 Dorobaka. You egi ASOSYE TV echa ala fode live PUD. Powered by KFC, Mobile King, Hong voor Warenhuis, Cellpoint en SRANAN GOWTU. ASOSYE TV echa you live a AVD. Volg kanaal 8.5 want a AVD de lid na you say. E bali no wai disana konde because pesutu giden GOWTU mang SRANAN GOWTU opo endo gi you to buy you GOWTU and they give one boom money. SRANAN GOWTU dena swarten hoofdbrug stati number wounder di tenti na IT en I opo gi you Monday de committee feda IT you momanteng te nanga fefi you bakadina SRANAN GOWTU. No mika taigi taki tegwape a parkeerterrein a bigi ika poti wagi vrij SRANAN GOWTU spesutu i de man die oko GOWTU go sell you GOWTU for a boom money na SRANAN GOWTU. De nieuwe KFC Nuggets zijn er. In tegenstelling tot de nuggets zijn onze nuggets elke dag vers gebakken en van 100% verse Surinaamse kip. Niet als de nuggets. Bij KFC worden onze nuggets dagelijks bij de hand ingelegd en gebakken om de perfecte smaak te bereiken. Nadat jij onze smakelijke en knapperige nuggets volgens het originele recept hebt geproefd, zal je nooit meer iets anders willen. KFC, eindelijk de echte nuggets. It's finger licking good. Kabaya die kwaliteit die zengplaat van Hodu, gona hong fu zengplaat fabriek. Als je die kwaliteit zengplaat, en je die veent die kololu aan de afmeting, S-golf, nanga trapezium,
nok plat anga dak fout di de sefi abisa mape ku konseka giu alla sanifi dak esa dwengi yu de gi fefi ali garantie en de garantie utaki na bon kwaliteit en de sen plati naibo filong abi bromfit u bon kwaliteit anga alla ondo daily di abi fanodi mofa yap kosi kasi tafa matasha gabedi na pe isago dika efi wani kosi kasi nanga bedi ya kisi ting tenanga sefi tenti pi senti korting di kasi nanga yu bedi hong fu dena para pasi aba se putuli fo en opo ITU mama ting tenanga sigisiu bakadina monde te kon miti sonde telefona nombu IT1 414 Wandelmars 2023 doorbakka. Egi associate alla Fodi Live PUD. Powered by KFC, Mobile Key, Hong voor Warenhuis, Cellpoint en SRANAN GOWTU. Associate TV, itchar you live a AVD. Volg kanaal 8.5, want a AVD de lid na you say. No mika taigi taki teguape a parkeerterrein a bigi ikapoti wagi vrij SRANAN GOWTU spesutu i de man die oko GOWTU go sell you GOWTU for a boom money na SRANAN GOWTU. De nieuwe KFC Nuggets zijn er. In tegenstelling tot de nuggets zijn onze nuggets elke dag vers gebakken en van 100% verse Surinaamse kip. Niet als de nuggets. Bij KFC worden onze nuggets dagelijks met de hand ingelegd en gebakken om de perfecte smaak te bereiken. Nadat jij onze smakelijke en knapperige nuggets volgens het originele recept hebt geproefd, zal je nooit meer iets anders willen. KFC, eindelijk de echte nuggets. It's finger licking good. Kabaya bi kwaliteit sen plat van hodu, gona hong fu sen plat fabriek. Ai seli kwaliteit sen plat, ai ni di fenti kololu anga afmeting, S-golf, nanga trapezium, nok plat anga dakfout, di de sefi abisa mape, ku konseka giu, alla sanifi dak, esa dwengi yu, de gi fefi ali garantie, en de garantie utaki, na bon kwaliteit, en de sen plati, naibo. Filong abi bromfit, u bon kwaliteit, anga alla ondo daily di abi fanodi. Mofa, yap kosi kasi, tafa, matasha gabedi, na pe isago, dika, efi wani kosi kasi, nanga bedi, ya kisi ting tenanga sevi tenti, pi senti, korting, di kasi, nanga yu bedi.
Hong fu de na para pasi aba se putuli fo en opo ITU mama ting te na nga sigisiu bakadina Monday te kon miti Sunday. Telefona nombu IT1 41. Bung yusu e bali no wai disana konde because pesutu giden GOWTU mang SRANAN GOWTU opo endo gi you to buy you GOWTU and they give one boom money. SRANAN GOWTU dena swarten hoofdbrug stati number wounder di tenti na IT en I opo gi you Monday de committee feda ITU momanteng te nanga fefi you bakadina SRANAN GOWTU. No mika taigi taki tegwape a parkeerterrein a bigi ika poti wagi vrij SRANAN GOWTU spesutu ide man die oko GOWTU go sell you GOWTU for a boom money na SRANAN GOWTU. De nieuwe KFC Nuggets zijn er. In tegenstelling tot de nuggets zijn onze nuggets elke dag vers gebakken en van 100% verse Surinaamse kip. Niet als de nuggets. Bij KFC worden onze nuggets dagelijks bij de hand ingelegd en gebakken om de perfecte smaak te bereiken. Nadat jij onze smakelijke en knapperige nuggets volgens het originele recept hebt geproefd, zal je nooit meer iets anders willen. KFC, eindelijk de echte nuggets. It's finger licking good. Kabaya bi kwaliteit sem plat van hodu, bona hong fu sem plat fabriek. Ai seli kwaliteit sem plat, ai ni di fenti kololu anga afmeting, S-golf, nanga trapezium, nok plat anga dakfout, di de sefi abisa mape, u konseka giyu, alla sanifi dat, esa dwengi yu, de gi fefi ali garantie, en de garantie utaki, na bon kwaliteiti, en de sem plati, naibo. Filong abi bromfit, u bon kwaliteiti, anga alla ondo daily di abi fanodu. Mofa, yap kosi kasi, tafa, matasha gabedi, na pe isago, dika, efi wani kosi kasi, nanga bedi, ya kisi ting kenanga sefi tenti, pi senti, korteng, di kasi, nanga yu bedi. Hong fu, dena para pasi, aba se putuli fo, en opo ITU momateng, te nanga sigisiu bakadina, Monday, te kon miti Sunday. Telefona nombu IT1 414.
Mars 2023 doorbakken. Egi ASOSYE TV echa alla fode live PUD. Powered by KFC, Mobile King, Hong voor Warenhuis, Cellpoint en SRANAN GOWTU. ASOSYE TV echa you live a AVD. Volg kanaal 8.5 want a AVD de lid na you say. So everybody know why this is konde because pesutu giden GOWTU man SRANAN GOWTU opo endo gi you to buy you GOWTU and they give one boom money. SRANAN GOWTU de na swarten hoofdbrug stati number woundo di tenti na IT en I opo gi you Monday de committee feda IT you momenten te nanga fefi you bakadina SRANAN GOWTU. No, mika taigi taki tegwape a parkeerterrein a bigi ikapoti wagi vrij SRANAN GOWTU spesutu i de man die ook GOWTU go sell you GOWTU voor een boom money na SRANAN GOWTU. De nieuwe KFC Nuggets zijn er. In tegenstelling tot de nuggets zijn onze nuggets elke dag vers gebakken en van 100% verse Surinaamse kip. Niet als de nuggets. Bij KFC worden onze nuggets dagelijks bij de hand ingelegd en gebakken om de perfecte smaak te bereiken. Nadat jij onze smakelijke en knapperige nuggets volgens het originele recept hebt geproefd, zal je nooit meer iets anders willen. KFC, eindelijk de echte nuggets. It's finger licking good. Kabaya bi kwaliteit zijn plaat van hodu, gona hong fu zijn plaat fabriek. Ay sel die kwaliteit zijn plaat, ay ni die 20 kololu aan de afmeting, S-golf, nanga trapecium, nog plaat aan de dakgoot, die de sefi abisamape, fu konse kagiyu, alles aan die fi dak, is a dwengiyu, de gi fefi a die garantie, en de garantie utaki, na bon kwaliteit, en de zijn plaati, naibo. Filong abi bromfit fu bon kwaliteit, anga alla ondo daily di abi fanodi. Mofa, yap kosi kasi, tafa, matasha gabedi, na pe isago, bika, efi wani kosi kasi, nanga bedi, ya kisi ting, kenanga 70 pi senti, korting, di kasi, nanga yu bedi. Hong fu, dena para pasi, aba se fu tulifo, en opo ITU momateng, te nanga sigisiu bakadina, Monday, te kong miti Sunday. Telefona nombu IT1 414.
Wange kiswan tara ruta moro shatu de bigi wange kiswa moro langa ruta. Mati de da ukisi fiere taka 11 kilometer disi de bigi wang nanga dem chiwang e waka. En de grupo e dorokba, uno fu ASOSYE TV, Osorio, sa e gebeurt na Marowena straat, pe unde, nanga pewe go live tide. En natuurlijk, we proberen fu takanga desma fu den grupo, fa grupo ning, omens ma grupo abi, yusref oyere dalek, sawa accidents ma disi. En yeshi taki a Surinaamse gemeenschap, gehoor na a AVD disi, want strati, bikantegi as pang de koluku de mooi grupo a gezelligheid a deni a vakantie disi da AVD o de a topic pe do tak over a AVD disi in de verte we yerikba tak poku e kong dat wan taki de grupo e doro wo begin nga dem chiwang en wo luku sort wan ding na a eerste grupo es solek fam takik ba da wo taki nanga den leidster kan den no so dem chiwan sai waka no so de bigi wan sai waka fu verterio fa de voorbereidingen bende nanga fa alasan bede we do umuiti fu so furu tak yuna oso sa eluko kanal 8.5 live ASOSYE TV ka make me sa unu e make media tap astrati en minobetak ala de sponsor sonet u ap ete two sponsors sa esorgo tak alive diside u ap wong fu WARENHUIS nga mobile king sa de sponsor fu uno ook tu tak yuka look alive disi. No we shi taki wa mooi grupo ekong in de verte en live watcharing giyo en tide na oso da je geniet bij je ziet de popsigalwagen en de ook toe daarbij de sandis nemissie tijdens AVD alles maar ik geniet ook toe de mangsa is er de popsigal de kiswamchi zo inkomsten wamchi extra inkomsten den de disi omdat alles maar doe gezellig mee appreciëren de sfeer de je ziet dat de smadis wacht die lange want baka foyari baka covid wandelmars dis de baka in SRANAN en ade in you Kampuroso ook toe via ASOSYE TV 8.5. En we zien taki wan grupo e doro unukba, lek fau takikba, da wogo takanga desma fu de verter unu fa alasan waka. En ade na de morop chiwang, pe wo bigi wo waka mi den accident. En unong vergiti tak GOWTU sref de inatori, tak den sref e sorgo tak a verkeer e set bung, de bikers e do de euroko bung. Vanaf de we si tak GOWTU e rei op en neer e gokong. Sumano de bung de potasei dus ook to GOWTU nanga brandweer gide wam ching applaus voor auroko dido do tide. Nanga den voor de sa ekong. We taki wang voor den grupo Edorokba en dat na groep nummer 1 en de betakikba wij lopen allemaal weer mee. Dat na het thema voor Ayari 2023. Wij lopen allemaal weer mee. En ook de groep nummer 1, Abdisi, tap den banner. En de poti kinderdagverblijf, de wijsneusjes. Dat want ik de wijsneusjes schrijven wakatide. Alla dem chinge waka mee. En we gaan naar de Engleiser. Goedenavond, ASOSYE TV live. Omen chinge waka nanga uno? 13 kinderen. 13 kinderen. Fa uko nang tapa moment die si fucha dem china makandra? Gewoon een bezigheid voor de vakantie vandaan. Oké. En we doen alle de voor de mee? Jawel, zeker. Dank u wel, succes. En dat ben de one voor de lijsters, voor wijsneusjes. En groep nummer 2, de erbij. En we zitten aan gezelligheid. De Shining Stars, de ook toe erbij. En de waka gezellig mee. Goedenavond, ASOSYE TV live. Hoe vind je het om mee te doen? Tot nu toe leuk. Is het je eerste keer? Nee, toevallig niet. Je hebt vaker meegedaan? Jawel. En na 4 jaar loop je weer. Hoe ervaar je het? Is het zwaarder? Nou, toch wel een beetje rugpijn. Maar Het lukt wel. jawel. Succes alle 4 dagen. Dank u wel. En we zien Libitrobi ook toe, Libitrobi Crioro, groep nummer 3 tijdens AAVD. En de missie de mooi gekleed in de koto. En ASOSYE TV is jarengi you live in je Kampuroso.
En ubeyere atei magba. Wij lopen dit jaar weer mee. En zij hebben het bewezen in de mooiste crossie van jaren die ze de komen. En als je tak chat, wat kan desma voor den groepo, voor de carrière uno. Sa epsa. En we zien dat het een groepo ekong voor de chiwang strong people. En strong people ook toe, de make mooi preseri. Waluko suma nanga suma okantaki. En dus de groep met mooie muziek. En dat is maar, sa de na se geniet, want lek van bij takikba, takbaka voorjari fosi, de AVD dus hori. We de bezig eten, nanga de groep voor dem chiwang. En ook to brandweer, bel 110 tijdens brand, de aanwezig. En de groep nummer 7. En natuurlijk, we zoeken voor tak nanga wang voor de brandweerman. Goedenavond, hoe gaat het met ASOSYE TV Live? Oké. Teka initiatief tak brandweer moest waka ook toe ajaar disi? We hebben zelf een initiatief genomen. We hebben een initiatief schreven en we doen elk jaar mee. En van roepen dem chi op voor doen mee naar brandweer? Ze houden van de brandweer, dus daarom zijn ze altijd samen met de brandweer. Succes! Alsjeblieft. En als je ook toe tak brandweer schreef, doe mee. En de politie ook toe, de goed vertegenwoordig. We zien ook toe tak de bikers. En arrestatieteam, bikers en arrestatieteam, en waka ook toe nanga dem chiwa mee. En we luku en we jere sa de verteruno. Goedenavond, ASOSYE TV Live. Fa o pota organisme kandra fu depchi wakati de GOWTU. No, nou een heel lange proces. Maar Leuk zeker. En de chimbriti waka, je ziet het. De lobasan. En we lopen samen met het arrestatieteam, dus het kan niet misgaan deze 4 dagen. Okay, na lange tijd baka voor jari we waka baka asfeer dete. Ja, asfeer de helemaal. Die kinderen zijn echt de chimbriti waka. Trajari precies zo vet tunde. Helemaal. Succes hè. Dank u. En ushitaki KPS bikers. Mek wan team, arrestatieteam meets bikers. En ushitak de giwam team show gidesma. Want to individuele lopers kombaka. En ook to ding, ook actie. Van de venning ook to voor wakame. Want AVD DC anogi groepen wang. Voor individuele lopers doen mee. En dit jaar lopen wij weer mee. Dat na een slogan sa a jaar DC egi. En we zien dat de individuele lopers ekong, voor de groepen ekong. Zo lekker sabi dat chinso verkeer de ook toe hier en daar. Dat we chin stagnatie de maar tot nu toe. Dan ube kan geniet voor sa ushi. Pokusang gigba nanga de dansie de mooi crossie. Sa vooral de chinengreweri. Dat we go actie de individuele lopers. Goedenavond, ASOSYE TV Live. Ego. De eerste kilometers gokba. Jawel. Oké, morgen weer fit? Zeker weten. Doet u voor het eerst mee? Helemaal niet. De hoeveelste keer? Boy is maar een aantal jaren Maar na 4 jaren is het zwaarder geworden? Nee, is toch hetzelfde. Dus het blijft fit. Morgen zien we u weer. Succes. Fijne avond. En Oshitaki, de individuele lopers naar Chintori, de go gezellig mee en de doet voor het eerst mee. De breedte tak baka voor jari, AVD diskom baka tak de man waka beweeg more op Chinso tapastrati voor SRANAN. En we lukken baka we shitak de groepo de Chinso in de verte, maar natuurlijk we gaan naar de individuele. Goedenavond.
Goedenavond, ASOSYE TV Live. Faigo, Boom, boom, boom. van de kilometers wakateno. Wel, ik denk dat ik de boom. Oké, je geniet vast weer. Helemaal. Na eerst 4 jaar gemist. 4 jaar, dus je hebt vaker gelopen. Ik heb vaker gelopen, ja. En hoe ervaart het na 4 jaren? Heerlijk die wind zoals je zo loopt. Je meer op het direct. Alle 4 dagen gaat u mee. Absoluut. Als er een 5e was, zou ik ook lopen. Helemaal. Succes en roept u de mensen op om ook te komen kijken en mee te doen. Hey, SRANAN, maar onotans doen naar onze jongen. 3D eten, ook kowaka. Dank u wel, succes. Hey, dank u. En je hebt het gehoord, iedereen tak notana oso efinoma wakadai koluku. Want a def shit tapu astrati disi. Maar toch, ASOSYE TV is zorgen tak unde live giyo. Tak teyo dena oso da ikashi sa epsa tijdens de AVD disi avond 4-daagse. En dit is na a eerste day voor a 59ste editie. En Tamara baka da de wakabaka. We shi tak moro individuele lopers dat want tak ki den grupo de na baka en so lek mi be verterik ba unom vergit de sponsor voor uno KFC, Mobile King, Hong Fu Warenhuis en dadelijk dat mo verteri suma na de trawang sa kraka baka tak fode dat yo luku ASOSYE TV en we shi no de GOWTU ekong en usabi tak ook to alla jari sa AVD bende tak GOWTU ben do mee en van jari disi uyere wamchi foru froiti uno tak ook to de recruiten o do mee en che voor de waka recruit eenmaal dus je bigi koina roko en de voor de disi da de aanwezig gi uno. En dat ben de recruit voor KPS, Korpspolitie Suriname. En ushit tak a grupo dis bigi mooi, dat want taki SRANAN eko moro veilig. Want alle de recruit disi mus kontrong GOWTU. En mishitak mi brina moro bigi groep, uno siete sa da baka dat mus koite. Magimi agerstak na moro bigi groep zou up in AVD. En if me luku dan de individuelers lopen en lek van mi betaki tak u up sponsoren toe da wogi award na de sponsor da u de bakadalek giu fu verterio sa epsa naar Kusawena straat pe ungsnapu. Bung yusu e bali no wai di sana konde mi kas pe sutu giden GOWTU mang SRANAN GOWTU opo endo gi you fu buy you GOWTU en de gi wan bung money SRANAN GOWTU de na swarten hoofdbrugstati nombo wounder di tenti na IT en ai opo gi you monde de committee feda IT you momanteng te nanga fefi you bakadina SRANAN GOWTU no mika taigi taki tegwape a parkeerterrein a bigi ika poti wagi vrij SRANAN GOWTU spesutu ide man die oko GOWTU go sell you GOWTU for a boom money na SRANAN GOWTU.
De nieuwe KFC Nuggets zijn er. In tegenstelling tot de nuggets zijn onze nuggets elke dag vers gebakken en van 100% verse Surinaamse kip. Niet als de nuggets. Bij KFC worden onze nuggets dagelijks bij de hand ingelegd en gebakken om de perfecte smaak te bereiken. Nadat jij onze smakelijke en knapperige nuggets volgens het originele recept hebt geproefd, zal je nooit meer iets anders willen. KFC, eindelijk de echte nuggets. It's finger licking good. Kabaya di kwaliteit sem plat van hodu, gona hong fu sem plat fabriek. Ai sel di kwaliteit sem plat, ai ni di fenti kololu anga afmeting, S-golf, nanga trapezium, nog plat anga dakfout, di de sefi abisa mape, fu konse kagiu, alla sanifi dak, esa dwengiu, de gi fefi ali garantie, en de garantie utaki, na bon kwaliteiti, en de sem plati, naibo. Filong abi bromfit, fu bon kwaliteiti, anga alla ondo daily di abi fanodi. Mofa, yap kosi kasi, tafa, matasha gabedi, na pe isago, dika, efi wani kosi kasi, nanga bedi, ya kisi ting, kenanga 70% korting, di kasi, nanga yu bedi. Hong fu, dena para pasi, aba se fu tulifo, en opo ITU mamateng, te nanga sigisiu bakadina, monde, te kong miti sonde, telefona nombu IT1 414. Wandelmars 2023 Dorobaka. Egi ASOSYE TV echa ala fodi live PUD. Powered by KFC, Mobile Team, Hong voor Warenhuis, Cellpoint en SRANAN GOWTU. ASOSYE TV echa you live a AVD. Volg kanaal 8.5 want a AVD de lid na you say. E bali no wai disana konde nika spesutu giden GOWTU mang SRANAN GOWTU opo endo gi you to buy you GOWTU en de gi wan boom money. SRANAN GOWTU dena swarten hoofdbrug stati nombo woundo di tenti na IT en ai opo gi you monde de committee feda IT you momanteng te nanga PVU bakadina SRANAN GOWTU. No mika taigi taki tegwape a parkeerterrein a bigi ika poti wagi vrij SRANAN GOWTU spesutu ide man die oko GOWTU go sell you GOWTU for a boom money na SRANAN GOWTU. De nieuwe KFC Nuggets zijn er. In tegenstelling tot de nuggets
zijn onze nuggets elke dag vers gebakken en van 100% verse Surinaamse kip. Niet als de nuggets. Bij KFC worden onze nuggets dagelijks met de hand ingelegd en gebakken om de perfecte smaak te bereiken. Nadat jij onze smakelijke en knapperige nuggets volgens het originele recept hebt geproefd, zal je nooit meer iets anders willen. KFC, eindelijk de echte nuggets. It's finger licking good. Show. This show. Bueno. Anga wanshana tapu. Yeah no. If you baby wan sky na nyali di pasananda. Den grupo no is sluiten aan de individuele lopers en we zien dat wan grupo ipsa shoes, bags and more en den disi leggen a route af voor uno ook toe. Shoes, bags and more van Queen Mel en a grupo sa ekong e ap moro muziek na a grupo voor SWM. En goedenavond, ASOSYE TV Live. Is het de eerste keer dat u meedoet? Jawel. En hoe bevalt het? Leuk. U heeft nog 3 dagen te gaan. Nee. We gaan mee. U werkt ook voor SWM? Jawel. Succes ermee. Dank u. En wist je dat SWM ook toe? En SWM ook toe is zorgo dat je de zordes maar desrefide in a AVD-sfeer. En als we verder kijken, dan we zien dat een groep sluit aan. SWN abem tien zo gezellig. If we draaien lukken, eten we zien dat we teki stimper dape. A gezelligheid deed niet helemaal. En de geniet voor AVD die si ano uno wange geniet, maar ook to des massa ewaka geniet voor apoko. Omdat de da strati de ka sek dem chins chinso tap apoko sa de yere. En we zien dat een tra groepo ekong en dis na wang ingi groepo wa een heemse groep na Omi's design en ook to deng et do mee na AVD disi. En dan de gekleed in de mooi ingekrosi in de kleuren voor SRANAN fraga. Goedenavond, ASOSYE TV Live. Hoe gaat het met u? Goedenavond, we maken het goed. Is het de eerste keer? Oh, na leidster. Ja, goedenavond. Bent u mevrouw Naomi? Nee, ik ben geen mevrouw Naomi, ik ben een van de leidsters. Een van de leidsters. Hoe hebben jullie dit in elkaar gemaakt? Want ik weet zeker dat het maken van inheemse kleding niet makkelijk is. Ze is sinds april gestart en ze was klaar. Ja. Mogen we meer verwachten de komende 3 dagen? Ook goed te volgen wat ik bedoel. En otewo jera sambura wan mimisa. Sambura sonet. Voor die komt. We wachten sambura want ASOSYE de live. Des mana also ook toe. We komen eraan. Abong succes. Ja, dank u. En o jere ook toe tak Naomi's design sa doe mee ook toe na wa ingi grupo sa doe mee na AVD en o actie van Sambura de tak wa 3D ete dus den 3D ook toe je luku kanaal 8.5 you ASOSYE TV wan dat Tamara we de live baka voor you sa epsa we zien tak moro individuele lopers kong daarbij en o je ook toe tak des massa eko luku wo actie dem tien so goedenavond mevrouw ASOSYE TV live. Faigo? Sweetie. Ik ook niet voor Luca AVD. Zoals altijd. Baka voor jari dan AVD hoor. Baka van je 4 van pistoor dat. Relax, leuk, gezellig. Heeft u het gemist? Toch wel. En je ziet een mooi groep aan muziek, den crossie. Ja, toch wel. Soort boskopu i abgi de lopers, want de ab 3D ete.
Wel, af en toe hoorden schrijf naar de regels. En te denk bawaka de no draai moro na strati. Mek denk go naar de osso. Want zodat de ma ook toe de ongerust. Soort boskopu abigi des masada osso sano koluku ete? Denk aan Kowande en Koluku en geniet chinso dat de ontspanning schrijf. Bent u van Paramaribo of uit een ander district gekomen om te komen kijken? Ik woon op Dijkveld. Oké. Dus ja, ik kon te kastalles. Yes, ik moest een beetje ontspannen. Yes. Dank. Zeker. Dank u wel en een fijne avond. Ook voor u. En Ushitaki des Masakong de geniet en a volgende groepu ekong. Fos a groepu kon dat we longo even na de ching sa de abraseja fugo actie. Goedenavond, ASOSYE TV Live. Hoe gaat het met u? Goed met u. Goed, dank u wel. Van AVD die sfeer giu baka fodei. Voor jari, nou heel leuk hoor. Het is leuk om in de vakantie even eruit te gaan met de kinderen. Heeft u op het moment gewacht? Ja, helemaal. Heeft u ooit eens meegedaan aan AVD? Nooit. Wanneer gaat het gebeuren? Ik weet het nog niet hoor, misschien na dit keer. Kan deze schrijf, kan mooi schrijf, je wakker toch voor de. Ja toch? Klopt. Wat geeft u mee aan de lopers? Nou, hou vol. Andere keer moeten ze wel eerder beginnen. 5 uur was te laat nog. Ja, maar ik denk de zon hè. Ja. Wat vindt u ervan dat het in september is? Het is goed, want in de vakantie, maar de zon, daarmee moeten ze wel rekening houden. Ja. Is goed, geniet u ervan. Dank u wel, fijne avond. Om ik ga die spreken, maar is dat fout hè? Is dat fout hè? Ushita ka volgende groep door ook ba? Slans Hospital. Goedenavond mevrouw, ASOSYE TV Live. Hoe gaat het met u? Goed. Wat de kilometers zitten? Wat zegt u? Hoe hebben die kilometers het gemaakt tot nu toe? Redelijk. Werkt u ook voor Slans Hospitaal? Natuurlijk. Allemaal die hier lopen? De meeste van ze. De meeste van ze die hier lopen doen mee? Wat zegt u? De meeste van de mensen die nu lopen zijn van het Slans Hospitaal? Zijn van het Slans Hospitaal. Hoe hebben jullie elkaar gemobiliseerd? Door middel van het schrijven. En er is erop gereageerd? Er is erop gereageerd. Ik was de eerste die erop heeft gereageerd. En dat is fair ding, want misschien dat pokernaki. Klopt. Nog 3 dagen? Ja, en ik ga ervoor. Goed zo. Succes! En Ushitak ook to Slans Hospitaal. Nanga boomvoer pokuso, des mij geniet. En Ushitak ook to de zuster, anga de broeder. Want schrijven go ina atose, de wan be wan waka, de wan dat doe mee. So, Ushitak den schrijf e geniet. En ook to dit jaar doen we weer mee. Dat want ik baka voorjari a AVD de en des ma e geniet. Lek van betakik ba, tak u ap want to sponsor. Sa ikraka umbaka na live dis kande. Dus da wo gi award na a sponsor. Te lek den tragrupa doro. Da we shi a mooi sa de abgo unu. Jaso abrasefu sousas pe un knapo in Marowijnenstraat. Da unde live gi you in you also. Het is kanaal 8.5 ASOSYE TV. En baka award voor a sponsor da unde live baka gi you. Bong nyusu e bali no wai di sana konde because pesutu giden GOWTU mang SRANAN GOWTU opo endo gi you fu buy you GOWTU en de gi wan boom money SRANAN GOWTU de na Zwarten Hoofdbrug stati nombo woundo di tenti na IT en ai opo gi you monde de committee feda IT you momanteng te nanga VVU bakadina SRANAN GOWTU no mika taigi taki tegwape a parkeerterrein a bigi ikapoti wagi vrij SRANAN GOWTU pesutu ide man die oko GOWTU go sell you GOWTU voor een boom money na SRANAN GOWTU. De nieuwe KFC Nuggets zijn er.
In tegenstelling tot de nuggets zijn onze nuggets elke dag vers gebakken en van 100% verse Surinaamse kip. Niet als de nuggets. Bij KFC worden onze nuggets dagelijks bij de hand ingelegd en gebakken om de perfecte smaak te bereiken. Nadat jij onze smakelijke en knapperige nuggets volgens het originele recept hebt geproefd, zal je nooit meer iets anders willen. KFC, eindelijk de echte nuggets. It's finger licking good. Kabaya bi kwaliteit sem plat van hodu, gona hong fu sem plat fabriek. Ai seli kwaliteit sem plat, ai ni di fenti kololu anga afmeting, S-golf, nanga trapecium, nok plat anga dakfout, di de sefi abisa mape, ku konse kagiyu, alla sanifi dak, esa duengiyu, de gi feifi ali garantie, en de garantie utaki, na bon kwaliteiti, en de sem plati, naibo. Filong abi bromfit, u bon kwaliteiti, anga alla ondo daily di abi fanodu. Mofa, yap kosi kasi, tafa, matasha gabedi, na pe isago, bika, efi wani kosi kasi, nanga bedi, ya kisi ting, kenanga 70% korting, di kasi, nanga yu bedi. Hong fu, dena para pasi, aba se futulifo, en opo ITU mamateng, te nanga sigisu bakadina, monde, te kong miti sonde, telefona nombu IT1 414. Tournez rein. À gauche, à droite, à gauche, à gauche, à droite, à gauche, à droite. Et nous venons pour chauffer, nous venons pour chauffer, nous venons pour chauffer. Show. This show. Bueno. Anga wanshana tapu. Yeah no. If you baby wan sky na nyali di pasananda. Ye puwa nyanyo eliaso. Bana puengwe. Better use a show talk. Which a show? Chaundo, Sakagwaundo. Chaundo, mo. Chaundo, Sakagwaundo. Mo. Chaundo. Yaisaka. Chaundo, Yoliede. Zaka. Sakano. Chaundo. Im Jakata ike wanikai.
Takata. Het is zo mooi. Die mensen hebben zo mooi aan. Na 4 jaar wordt het weer gehouden. Ben je blij daarmee? Ja, Hoe oud ben je? 8 jaar. Wil je een keertje ook meedoen aan AVD? Ja, Ga je mama zeggen? ja. Voor welke groep ga je lopen? Welke is de mooiste? De politie. Voor de politie ga je lopen. Dus volgend jaar, als we weer komen, dan gaan we je bij de politie zien. Ja, Zeker toch? ja, Succes en geniet ervan. ja. En oefen waf de flank ching en inschrijf taki tak trajari inschrijf je owakame en we zien tak mor op chinde, dus we gaan naar den dati ook toe. Goedenavond, hoe gaat het met je? Goed. Hoe heet je? Ik heet Desharel. Geniet je van Wandelmars? Ja, Na 4 jaar is het er weer, ben je blij? heel blij. Wat vind je van die groepen? Ik vind ze gezellig, hoe ze dansen en zo. Ik vind die kottesmuziek mooi en zo. Heb je zelf ook een keertje meegedaan? Is dat in? Wil je, Ja, wil ja, wel meedoen? ja. Voor welke groep zou je willen lopen? Een Heemse groep. Een inheemse groep. Ja. Wat zeg je aan die mensen die nu meedoen aan Wandelmars? Welke big up geef je ze? Geniet ervan. Ja, ik weet het niet meer. Geniet ervan. Het wordt gezellig. Ja, het wordt gezellig. Is goed, geniet ervan. En volgend jaar ga je ook lopen? Ja, helemaal. Goed zo, goed zo. Geniet ervan. Dankjewel. En we zien ook to dem chinengre sa ekologo AVD de in a sfeer helemaal. En ik wil lukken dat we zien dat een groepo de na we baka sa ekong en we proberen voor te groepo dat is. En we zien dat groep nummer 15 tuberoos en tuberoos nou aan voor den groepo sa de jaren bezig na AVD en de a grupo di si fenuan toelezi na eerste prijs en ano eerste prijs wang maar vaker de bedde in de prijzen en we zien dat van jaar die si dan desref ook to de mooi desrefi in geel en mi hoop dat de doroja dat de nakwan pokugo no mek oyere sa tuberoos o do van jaar die si. En Fado Doro, we gaan actie aan leidster. Goedenavond, ASOSYE TV live. Unayere wam chimpokuf tuberoos. Mensen poku poku. Unayere wam chimpokuf tuberoos. En we lukken even groep die zo goed wam chimpoku. Want u jere tak vaker den doe mee.
En uyere voor tuberose sa e wakapsa ja en de weer de mooi geri poko gi unu en uyere u egi a bekende dame Judith Willems u shitak esrefe waka gi tuberose en u gwentif tuberose tak de weer de mooi crossi dus verjaardisi da we luku ook toe sa tuberose o du gi unu wego na de individuele lopers. Goedenavond, hoe gaat het met u? Het gaat. Maar waarom loopt u zo snel? Ik weet dat u in een rush bent. Na 4 jaar weer AVD, wat vindt u daarvan? Ja, ik vind het heel goed. Want ik loop al een paar jaren, dus... Heeft u erop gewacht? Zeker weten, ja. Wat zegt u aan de mensen die nog thuis zitten? Doe volgend jaar mee, want het is sowieso voor je gezondheid. Dus doe mee. Volgend jaar zien we u ook. Zo de heren dat wil, ja. Dank u wel, succes. En we zitten ook to de individuele lopers aan de baka den groepu ete den dat egi antak ano afosleisi sa de waka de doe vaker mee na AVD en de bewachti aan moment disi en misap zeker dat je sa eluko kanaal 8.5 je bewachti ASOSYE ook to give for go live en no forget de sponsor voor uno KFC Mobile King Hong voor Warenhuis, SRANAN GOWTU, nanga Cell Point, de one die zie ik kraka umbaka, tak u kan de live in je huiskamer. En natuurlijk, we zorgen sa de sponsor die gi unu edu, dus we gaan naar award voor a sponsor. En te de groepa ep sabaka dat we de live voor zorgen sa epsa in SRANAN. This summer, vous avez ça show. T-shirt show. Bueno. Anga wanshana tapu. Yeah no. If you baby wan sky na nyali di pasananda. Ye puwa nyanyo eli aso. Bana puengwe. Better use a show toch? Which a show? Chaundo, Sakagwaundo. Chaundo, mo. Chaundo, Sakagwaundo. Mo. Chaundo. Yai saka. Chaundo, yoriede. Saka. Saka no. Chaundo. Im Jakarta ike wanikai. Jakarta. This a show. Chaundo, Sakagwaundo. Chaundo, mo. Chaundo, Sakagwaundo. Mo. Chaundo. Yai saka. Chaundo, boy. Okay. Asanya kabaite. So langai de aso ya bimo nya ini saka. Poti ana tapuda idan shapo ko yai ke faiwani. Bueno. Yam fege te isopyo wakti na la show ya so yabi ina bi mo fire wano bueno boy so la ngai je nya pesi bisi asabi dansi im jopo kwa tapuda e saka bueno Weke idungwa inya pesia Orgaman Amoni fika bao Tanbe de DJ I work so hard, you know I don't want no stress. I no get time to impress. Call that girl with a lovely dress. Yeah.
You know lose card, how money's are coming first. This a one is a drinking fest. You go enter with your COVID test. Yeah, yeah, yeah. Too many girl them tonight. Say we a go tonight. Many girl them tonight. Oh yeah, make we give them tonight. Too many girl them tonight. Say we a go tonight. Many girl them tonight. Oh yeah, make we give them tonight. Kayamata no walk again. You know what I mean. Say Kayamata no walk again. You know what I mean. Yeah, y'all them twerking, pull up with the Lambo swerving, SLG and rolling. Stress free, yeah. Shake up your breast, please. And days like this, move some trees. More money, more peace. We clean and bossy, rocking the Uran classy. Shell the fucking party. Y'all I get naughty and nasty for me. And a joke out, y'all a fear third party. And the sunshine nice when you flat on me. And your face pretty like you rock money. And the unruly boss and a boss. Too many girl them tonight. Say we a go tonight. Many girl them tonight. Oh yeah, make we give them tonight. Too many girl them tonight. Say we a go tonight. Many girl them tonight. Oh yeah, make we give them tonight. Kayamata no walk again. You know what I mean. Say Kayamata no walk again. You know what I mean. Oh yeah, ginger my body like Ben. So everybody know why this is konde because pesutu giden GOWTU man SRANAN GOWTU opo endo gi you to buy you GOWTU and they give one boom money. SRANAN GOWTU dena swarten hoofdbrug stati number wounder di tenti na IT en I opo gi you Monday de committee feda IT you momenten te nanga fefi you bakadina SRANAN GOWTU. No, mika taigi taki tegwape a parkeerterrein a bigi ikapoti wagi vrij SRANAN GOWTU spesutu i de man die ook GOWTU go sell you GOWTU voor een boom money na SRANAN GOWTU. De nieuwe KFC Nuggets zijn er. In tegenstelling tot de nuggets zijn onze nuggets elke dag vers gebakken en van 100% verse Surinaamse kip. Niet als de nuggets. Bij KFC worden onze nuggets dagelijks met de hand ingelegd en gebakken om de perfecte smaak te bereiken. Nadat jij onze smakelijke en knapperige nuggets volgens het originele recept hebt geproefd, zal je nooit meer iets anders willen. KFC, eindelijk de echte nuggets. It's finger licking good. Kabaya bi kwaliteit sem plat van hodu, gona hong fu sem plat fabriek. Ai seli kwaliteit sem plat, ai ni di fenti kololu anga afmeting, S-golf, nanga trapezium, nok plat anga dakfoot, di de sefi abisamape, u konseka giu, alla sanifi dak, esa duengiu, de gi fefi ali garantie, en de garantie utaki, na bon kwaliteiti, en de sem plati, naibo. Filong abi bromfit, u bon kwaliteiti, anga alla ondo daily di abi fanodu. Mofa, yap kofi kasi, tafa, matasha gabedi, na pe isago, bika, efi wani kofi kasi, nanga bedi, ya kisi ting tenanga sevi tempi, pi senti, korteng, di kasi, nanga yu bedi.
Hong fu dena para pasi aba se butuli fo en opo ITU mama ting tena nga sigisiu bakadina Monday te kon miti Sunday. Telefona nombu IT1 414. Wandelmars 2023 Dorobaka. Egi ASOSYE TV echa ala fodi live PUD. Powered by KFC, Mobile Team, Hong voor Warenhuis, Cellpoint en SRANAN GOWTU. ASOSYE TV echa you live a AVD. Volg kanaal 8.5 want a AVD de lid na you say. En luisteraars, Undoro Baka in Osofuyu PU Eluko kanaal 8.5 ASOSYE TV. En Ushitaki wantu grupo Ksagba. En we de ewachti den tra grupo Samusko ete lekfa uyere tak 500 individuele lopers de. Nanga ook to o abi ongeveer 28 groepen sa e do mee. Unom vergiti tak o apwantu sponsor sa e kraka bakagi a live uitzending disi. En dat na KFC, Hong voor Warenhuis, Mobile City, Cellpoint de ook toe nanga SRANAN GOWTU. En zolang we shitak de individuele lopers e wakakong, da usaptak moro de na baka ekong. Usaptak te de groepa ekong de giwam chin show, de giwam chin sekseki. Dus dat kan zorgen dat giwam chin op onthouden. Maar unegweno aan presi we wachti a live disi. Sopropo en lobby ka dance. Moiso. What's up? What's up? What's up? Sabi kosa, kutugang kosa, kuba wasidu kuba, maye bafange, kuwa salu mudoso, tita kidam kaba miyati, awata yu ya miyati, tita kidam kaba miyati. Awata you ya mieti, akaba mieti, awata you ya mieti, kitakida kaba mieti, awata you ya mieti. Sebi kosa, kutuka kosa, kuba wasidu kuba, moye bafange, kuba salu budoso, kitakida kaba mieti, awata you ya mieti, kitakida kaba mieti. Awata you ya mieti, akaba mieti, awata you ya mieti.
libiba, vida banibe, e waka ko pikibi, taki ya manake, tibi ufamo libio, akaki ya manu, oh famo libiba, akaki ya manu, akaki ya muyemo, akaki ya manu, sama bindi sako peka, akaki ya manu, imimi kapu libia woso, akaki ya manu, nasa ota wo myoja yube, akaki ya manu, imi ufamo libi no no, akaki ya manu, oh famo libio, akaki ya manu, imi no mwasana liyo, bidonga benande, emi joma tela nande, esi wan waiti muya, emi tamuya blobi, bikai pulibi, atajo wasalibi ba, bita banibe, emo makako pikibi, taki ya manake, tibi ufamo libi no no, akaki ya manu, oh famo libi, akaki ya manu, mekaki ya muyemo, akaki ya manu, samo bindi samko penga, akaki ya manu, imimi gambuli bia woso, akaki ya manu, nasa ota wo myoja yigwe, akaki ya manu, wego. What's up? Vetiti vivi la ben, brati baka mio libia ngai no si za famio duke, de mi venne vecchia qua mi con di Africa da gando e che. Vetiti vivi mio libia ngai, aye famio doeba. Vetiti vivi mio libia ngai, vetiti vivi mio libia ngai, vetiti vivi mio libia ngai, brati baka mio libia ngai, vetiti vivi mio libia ngai, si sa no famio doeke, vetiti vivi mio libia ngai, vetiti vivi la ben. Prati baka mio libia ngai, basi sa famia duke, de mi venne vecchia qua mi cogna Africa da gando e che. Vetiti fi mio libia ngai, vetiti fi mio libia ngai, vetiti fi mio libia ngai, prati baka mio libia ngai, vetiti fi mio libia ngai. Sena Moiso Wate sapsagwe, no e komoro. Pai kasua trate sagerse, da woki adorino. Sapate, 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 tame itame diwate. Amate, sapate, sapate, tame itame diwate. Mawate di pasagoka, no itita como. Isa kosi wa botote, ita di tena. Walo su di poku bide tapia di lotene, te kotona ta yede, ata dai wake. Sapate, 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 tame itame ni wate. Mamate, sapate, sapate, tame itame ni wate. Mamate di pasagoka, no itita como. Esa kosi wa botote, ita di tena. Ekuku koyo te fiko biti chaka kosu, ubide umeni muyeta waka awankru. So bina wastodu, kule gope asante, dedi yudo baka, utatona ku. Walo suti boku ubide tapia di lotenek, te kotona da yede, ata dai wake. Sapate, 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 tame itame ni wate. Mamate, sapate, sapate, itame itame ni wate. Lasso, Moiso, what's up? Yeah, thumbs up for the feeling, Moiso.
Tito. Aguyen. En dan pick up alle de mannen. What's up? Wala mala saka kwaundo, wala mala saka saka, wala mala saka trap, wala mala saka saka, wala mala saka kwaundo, wala mala saka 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 saka. I make it blow. I make it bam. I make it gong. I make it bam. Long matang, long matang, boom. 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 Long matang. En goneti alasma gidesma sa Eluku Kanal 8.5 no de you ASOSYE TV en ube abwan biggie gap walanga passie die ube wachti die groepen moesten nog aansluiten maar mi denk ik dat van de gipchin show na strati da wam chin so oponthoud ede maar we shitak den tra grupo sabende de doro baka e we shitak na wan grupo nanga prisiri sa eko na umbaka unosap ete sort grupo neng ma teden doro da woshi sumaneng en tap afstand we shitak de begin gi a show dus kan de wakap chinso gomit den fugoluku sadedu. We shitaki a grupo dis ap furu sma sa elukudeng sa tede na pasi. En fade waka komit unu da unu seref na oso kanshi sa den du tapu de strati na SRANAN gi a eerste day disi fu AVD. Ma u de live na ASOSYE dus wanwamchi show. ASOSYE TV de live dus wanwamchi show voor uno. En ushitak disi na groep nummer 9, Fiamba, sa edu mee ook toe na AVD disi. En we gaan minder safe voor a grupo disi, voor go luku sa EPSA. Gadu sanyo pasaya, Gadu sanyo pasaya, sanyo leleya, wai fele de, la lelelelele, la sabi sabiko, taki sanyo leleya, hey. Hey. Gamba. En dit is na groep nummer 9, groep Fiamba, Aigo. Dit is na eerste day van Wacharen de Trade Waka. Wacharen sweet, wacharen lekker go moro fara. Ab moro fara sengono. Tuurlijk, wat Fiamba toch? Baka foyari AVD de baka we prisiri van pistor dati. Wel, baka foyari van we prisiri.
Dus voor nu kalanga we viering, maar we gofing. Tamara daw up more terasan baka sa osho. Hito hiting. We wachten succes. Ushitak ook to Fiamba edume na a day disi a eerste day disi da de gi a show ba en is refiere tak Tamara na hit. Dus Tamara teweluku Fiamba da morosan op sa morosan o gebeur te o de tapwantra locatie pedo waka Tamara. En alla day ikang follow via bepaalde social media ook to sana aruta. Tak if you must go na also take mo po furoko da yogos doluku ASOSYE TV da isa famous rego takinotro go in fila no so te wango luka afe de yusrefi da yusrefi e luku tak sort strati yu wango e we tak ete wantra grupa e doro sawer moi crossi uno mashi ete fa a grupo neng Mila Mofu Krop nummer 10 Mila Mofu. En deze ref ook toe ik een mooi show. Oh manege manege, de kaye manege, wesinge manege, we kaye manege, ajabai manege, we milai manege, de kaye manege ba, wesinge manege, we manege manege, de kaye manege, wesinge manege, manege manege ba. En ushi a culturele groep Mila Mofu sa edo mee ook toe na AVD-DC. En we gaan zoeken wang voor de leidsters. Goedenavond, ASOSYE TV live. I go? Ja, ik go. Tot nu toe, we hoorden kilometer. Jawel. Tamara daw op wat verrassing giuno? Sowieso. Wat kunnen we verwachten van deze groep? Heel veel. 4 dagen houden jullie het vast? Sowieso, helemaal. Succes ermee. En jullie zien er mooi uit. Dankjewel. En is het ook toe a groepo disi tek den ting voor mek den mooi pakkie so voor gi a show disi en wantra kulturu grupa e waka mit unu baka a show sa kisi en ook toe te a groepo dis doro da we shitaki we kis wantra show. Het is kanaal 8.5 you ASOSYE TV is zorgo tak onder live in a huiskamer. En dit is de Shining Star. En ook to de Shining Star. Ook die ASOSYE TV live. En het is groep The Shining Star. ASOSYE TV live. Hoe was de voorbereiding? Nou leuk, alleen een beetje moe, maar het lukt wel. Na 4 jaar weer AVD, hoe ervaren jullie het? Heel leuk, maar wel opnieuw. Wat mogen we de komende dagen verwachten van Shining Star? Veel. We kijken naar jullie uit, dankjewel. En we zien ook dat Shining Star is zeker presija in Marowijnenstraat naar de mooi poku. En we zien de US Embassy of Paramaribo. En we zien ook dat ambassade
doe mee en we go luku. Goedenavond, how are you? Good, how are you? Fine, we're live on the television. How is it for you in Suriname? I have a great time here, thank you. Are you going to walk the 4 days? We'll see, right now we're enjoying the night. Thank you very much. Only 1 day. We're not sure yet, but right now we're enjoying for the night. Succes! Thank you very much. En we zien ook dat de Amerikaanse ambassade heeft meegedaan. En we ook Amerikanen hebben die meedoen. Ze hebben aangegeven dat de waka 1 day, de no sap ete if de waka ala de 4 day, maar a day disi da de probeer voor making en da de trade weshi if Amerikaanse ambassade doe mee. En tap afstand we jere taki wantra grupo e kong. Uno sap ete suma na a grupo dati, maar natuurlijk kanaal 8.5 you ASOSYE TV live e chare wakagiyu in je huiskamer. En we zien ook dat de politieke partij ABOP op een groep ook tijdens Wanda Marside. En we gaan lukken sa ABOP o giunuja na Marowijnenstraat. We zien dat na afstand de giwa show, maar we wachten telek den doroja en dem giwa show ja zo ook toe. ABOP de goed vertegenwoordigd, de op een brassband. Dus we lukken soort poco dombeki. En tap de truis snapu bravo e komen. En Ushitaki ook toe ABOP de goed vertegenwoordigd in AVD-DC, de op de eigen dansgroep, de op de eigen brassband, lek van Wekaring. En de ook toe emek presirija naar Marowijnenstraat, pe untek locatie voor in live gi uno. En want to wagi epsa, maar dat de ini te op wandelmars, dat toch je fin want to wagi sa de ertussen, i op GOWTU, i op ambulance, sa e hora orde fuluku ef alasan e wakabong. Ef we luku ganga baka, da we shitak unok ba ete, moro grupo de ete, te sofara da ushitaki bumfuru kulturu grupo dumei en u geniet voor den krosi sa de weri, u geniet voor apoku sa de play en ushitaki de kulturu grupo sorry sa de ap in oso fu ayardi si uno sabete fu tamara nanga den trade sa eko wan tesa tra a AVD disde. Maar voor de eerste day disi dat de soru nu tak ai den dete en de weer alla de mooi krosi producon voor sor unu sa u ap in oso. En we zitten if ul shibung da ete wan kulturu grupo ekong omdat des madis ook toe weer wan koto. Uno sap ete sort grupo ning, uno sap ete sa do chargi uno, ma ukatakitak na wang
cultuurgroepen. No vergeet het dat desmasa e kraka unu baka dat na de sponsor voor unu. No vergeet KFC, Mobile King, no vergeet Hong Fu Warenhuis, SRANAN GOWTU en Cellpoint. De zorgo taki tide nanga ala den tradisa we go live tijdens de avond 4-daagse disi. Tak you te you dena oso je luku kanaal 8.5. You ASOSYE TV exclusief we charingi you in you also. En terwijl a grupo dis e wakakong we si ook tutak moro na nga moros makombay in Marowena straat. A strati ko moros pang like fa bende fosi. Ako moros pang moro chinkonder bay moro bigis ma ekonder bay en asane ko moro gezellig e ko moros pang. Dat one takitak den stratis pa ook to evelukuja. Dus u kan bevestig no tak SRANAN wachti a moment disi tak baka foyari a 59ste editie voor AVD. De baka giwi tap astrati, maar ook to in uw huiskamer via 8.5 ASOSYE TV. En die na groep nummer 15 sa e waka mit uno. En no vergeti a thema van jari van het jaar doen wij weer mee. En unomashi ane so bung ete. Maar we shitak de weer wa mooi koto e prodomitunu. Maar dem doro ete. Dat was sabane voor a grupo disi. Groep nummer 15 tijdens de eerste dag van AVD. En het is kringconsensie. Ook to kringconsensie. Het doet mee na AVD disi. En natuurlijk we gaan zoeken de leidster. Kringconsensie groep nummer 15. Groep nummer 15, ASOSYE TV Live. Hoe was jullie voorbereiding? Nou, alles is vlot verlopen. We waren er ready voor. Na 4 jaar AVD, hoe voelt het aan? Nou, eerlijk. Wat mogen we de komende dagen verwachten? Nog meer lopen, lopen en lopen. Was zeker straat? Zeker. Mooi zo. Wat zeg je aan de mensen thuis? Wat gaan jullie voor ons doen? We willen jullie massagen. In consensie kijken. Dat is alles wat ik nu kan zeggen. Voor de rest heb ik niks meer. Succes ermee. Dankjewel. En Ushi ook toe, tak kringconsensie de erbij groep nummer 15 tijdens AAVD DC. En dit jaar apoko wakagi unu asfeerde helemaal erin. En atra groepu samuskong de een beetje op afstand. Dus dat we go baka fugoluku sadesma etegi unu. Goedenavond, hoe gaat het? Hoe gaat het met je? Goed. Hoe heet je? Tanuya. Tanuya, geniet je van AVD? Ja, ik geniet ervan. Wat vind je van die groepen? Ik vind ze wel leuk. Ik vind die pakjes wel mooi. En ze dansen ook mooi. Zo. En ja. Heb je ook al meegedaan aan AVD? Nooit. Nooit. Wil je een keertje meedoen? Ja, ik wil eigenlijk. Ga je het volhouden, die 4 dagen? Ja, ik had wel kunnen volhouden. Voor welke groep zou je lopen? Ik zou lopen voor ABOP. Je zou lopen voor ABOP. Ze hebben leuke muziek, hè? Ja. Succes en geniet ervan, want ze zijn nog niet klaar. Oké, dank. Hoe oud ben je? 9 jaar. 9 jaar. Succes. Ga je de volgende dagen kijken? Ja, ik ga de volgende. Ja. Dankjewel en geniet ervan. Oké, doei doei. En we hebben ook gehoord van Tanuya. Zij zegt dat ze de overige dagen in Srefbaka ook luku a AVD. En we shitak dem chinengre komoro flink. Moro de bigisma. Want alla liste we wakago de bigisma long.
Madem Chinengre etang en de verteer unu sa defini. Dus we shitaki a jeugd ekong en de no vrede futak nanga unu. Goedenavond, hoe heet je? Jerijn. Geniet je ervan? Ja, Wat vind je van die groepen? is goed. Zijn ze mooi? Ja, Ga je ook een keertje lopen? ja. Voor wie ga je lopen? Pa, Welke vind je mooi? zo dat hij. Voor die militairen wil je lopen? Ja, Oké, dan gaan we volgend jaar naar je kijken hoor. ja. Goed zo. En lek fami takik ba ala de bigis mailong. Maar de chinengre etana nga unu dat wan taki ay una vrede gi ay jeugd ze durven. Maar zolang ay undoro efficiënt foto. Alles mij oppolong. Maar we gaan toch even we wakagomoro fara. Luku if o mafen ete wansma voor tak nga unu. Voor verteer unu van de firi. Goedenavond, ASOSYE TV Live. Hoe heet je? Fabienne. Fabienne, geniet je van AVD? Jawel, mevrouw. Wat vind je van de groepen? Bepaalde van ze hebben mooi aangetrokken en bepaalde van ze vind ik niet zo mooi. Heb je al een keertje meegedaan? Nee, maar derde en vierde dag ga ik wel individueel lopen. Individueel. Ga je het volgen? Succes. Dank u wel. Dankjewel Fabienne. En intussen dat we zien taki tra grupo Doro. En we zien tak na een dansgroepo. The Shining Star nummer 16. En de tek positie ete. En ook to The Shining Star, nummer 16. Osor uno sa de ap in oso. Shining Star groep nummer 16. ASOSYE TV Live pa voorbereiding bende. Langzaam was redelijk. Die dames hebben flink geoefend. Maar uiteindelijk is het toch gelukt. Na 4 jaar weer AVD, hoe is het voor jullie? Is weer bijna beginnen vanaf het begin, maar het lukt wel. Het gaat lukken de overige 3 dagen. Oh wel. Succes ermee, we kijken naar jullie uit. Dank u wel. Nummer 16, The Shining Star. En nummer 17, Doro Ragaspoiti. Ragaspoiti, Doro. En deze ook een show live naar ASOSYE TV. En
Uno be man tak nangana wans ma fu a grupo disi want alas ma e dansi, alas ma de sek desting in a grupo ma uno srefshi taki a grupo dis mandu. Intussen dat we wachten a volgende grupo sa stel op dat nou een grupo ook to sa weer koto en ik va ubetak before taki de culturu grupo sorden srefi fu a jaar disi omdat u ap bon furu culturu grupo. En luku ete soort wana disi sa e wakamit uno. E wo luku fadeneng. Poëzie origineel, groep nummer 20. Sanide na umakoto, sanide na umakoto. No one, no one, no one, no one. Poëzie origineel, groep nummer 20, ASOSYE TV live. Van voorbereiding bende? Nee, heel rustig hoor, mijn schat. We hebben 10 seconden, maar we zijn eruit gekomen, schat. Sa umak parwa van groepo dissident radride? Oh, maar dat we in een prijs gaan kunnen vallen, schat. Oké, succes ermee, hè? Ja, dank je, Godo. Groep nummer 20, Poëzie origineel. En we zien recht op zorg. MZ in WARENHUIS en MZ naar medische zending. In het binnenland voor Suriname. Dan u op bovenvoeren voeding, zusters en de broeders die zien. Sa de in het binnenland. Roko en zorgo die aan medische zorg voor UNO. Goedenavond MZ ASOSYE TV live, lukt het? Ja, lukt aardig. Zijn het de mensen die in de dorpen werken die meelopen vandaag? Vandaag hebben we de studenten en de mensen van het coördinatiecentrum. Doen jullie alle 4 dagen mee? Ja. Succes ermee. En Ushi tak groep nummer 23 Wakamit Unukba. En we zien tak na a groep voor Busta. En de ding egi dansgroep sa omek modogi ununo de. En de mooi gekleed, usabi tak Busta af fleurige kleuren de wedringing. Maar we kwam je moeite. Ik durf. ASOSYE TV live, Danielle Pengel, alles gaat goed? Ja, sowieso gaat alles goed. Het is is jullie eerste dag vandaag, wat mogen we de overige 3 dagen verwachten? Dat we sterk verder gaan. We geven nu op, toch? Is het jullie eerste keer om mee te doen aan AVD? Nee, het is onze 4e jaar. Maar na 4 jaar wordt er weer gelopen. Is het zwaarder geworden of hoe dit?
No, mi althans de ete mina sabif de ma so te zien de ete alasma de. Undete no ASOSYE wasabi undete. Udete no. Wat gaan we de komende 3 dagen verwachten? We gaan meer zien en horen? Ja, sowieso. We gaan meer zien, horen en dan moeten jullie horen, zien en zwijgen. Dankjewel, succes! En we zien ook dat ik durf meedoet met AVD. En ze hebben aangegeven dat ze alle 4 dagen gaan lopen. Vandaag is de eerste dag, dus ze hebben nog 3 dagen te gaan. In de verte zien we dat er nog een groep aankomt. Helemaal in het wit gekleed. De mensen genieten en komen een beetje dichterbij. Want natuurlijk, de was mooi. Lek van Uno is mooi. Te is don dat je kanaal 8.5 ASOSYE TV. No forget de sponsor voor Uno. Sa sorgo tak alive dis. De mogelijk de 4 dagen. En we zien ook toetak naar een cultuurgroep. Sa weer een mooi wit koto. Sa wakamitono. En desma eko moro crossbay so fuluku a mooi fu a grupo disi ook to unu og op so crossbay want unu serefi want shi saipsa. En ook to a grupo disi e konanga ala prisiri e wakamit uno e wakamit ala desma sa ekoluku a eerste day fu AVD. Het is de 59ste editie dat wantaki nagi a 59ste jari tak AVD de in SRANAN. En vanaf BVSS a bekende pressie vanaf BVSS desma dis wakakong en de wakawan bepaalde route ala pressie social media da ikaluka route fu de ikalukuf Tamara Frida nanga satra pedonde uno no tegi etepewode ma involg gewoon want Tamara o de live baka en a grupo Doro Sanseveria groep nummer 5 e wakamituno. Mala saka guando, wala mala usaka, saka, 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 saka. I make it, blow. I make it, bam bam. I make it,
Comment tu t'appelles? Je m'appelle Poupée. Je veux qu'on va bacasser ce matin. Tout ce qu'on va manger nappé. Mais laisse-moi parler, tout ce que je veux ce soir. La guya nous bankeli, la guya nous bankeli, la guya nous bankeli. Ah sikiti kiti kiti kiti, sikiti kiti kiti kiti. Ciao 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 ciao. La guya nous bankeli, la guya nous bankeli, la guya nous bankeli. Ah sikiti kiti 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 kiti. Ciao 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 ciao. Nous venons pour chauffer. Kabaya bi kwaliteit sem plat van hodu, bona hong fu sem plat fabriek. Ai seli kwaliteit sem plat, ai ni di fenti kololu anga afmeting, S-golf, nanga trapezium, nok plat anga dakfoot, di de sefi abisa mape, u konse kagiu, alla sanifi dak, esa duengiu, de gi feifi ali garantie, en de garantie utaki, na bon kwaliteiti, en de sem plati, naibo. Filong abi bromfit, u bon kwaliteiti, anga alla ondo daily di abi fanodi. Mofa, yap kosi kasi, tafa, matasha kabedi, na pe isago, dika, efi wani kosi kasi, nanga bedi, ya kisi ting kenanga sevi tenti, pi senti, korteng, di kasi, nanga yu bedi. Hong fu, dena para pasi, aba se kutuli fo, en opo ITU mamateng, te nanga sigisiu bakadina, monde, te kong miti sonde, telefona nombu IT1 414. Bung yusu e bali no wai di sana. Konde di kas pesutu giden GOWTU mang SRANAN GOWTU gi you fu buy you GOWTU en de gi wan bung money. SRANAN GOWTU dena swarten hoofdopdracht stati number wounder di
Well, I'm a long matang. Long matang.